Ƴeƴugol ma. Min hannde kadi mi jeeɗitataa ma. Hannde kadi mi arataa jeeɗi. Si a faalaka problème, iw kan tawi rondu jooni bare. Siku ko moodi ma waɗana luwa. E yeey ka sariya goy. Ko ma moodi ma goy waɗa tongana piiji bus. An e moodi ma wonde non e kataaji mon. Sa yiɗi ari aransugol fii anndugol bete si enen ɗo joɗindira e ɗum. Ya mayga sariya. Mayga sariya yiya si a luttata ton. Mi luttata mi. Ama a luttata. Ɓe fay moodi am problème. Ɓe yimɓe kataɓe. Ono mi annda ko nu woni e mo. An e moodi ma complot o waɗi moodi. Mi tewi pas. A tewaaki. Ii, mi tewi. A tewaaki. Jooni yeey kay. Yaa jooni mi wallana mawɗo yaare kadi o ukkama problème. Awa jooni ukkere min kay problème. Ko ɗum faala yimɓe. Kataaji mon ɗin o wonda e mum. Ono wonde kata ɓe kono ukki moodi am kata. Haɗa hon nangi ɓe yokki moodi am kata jooni ko ɓerɗe e tuuram min. Ko fiyon nun ni. Ah? Ene hakkunde mon e Allah. Ko waɗi on ɗo kadi? Eh? Hola mo ɗo. Anndi? E so hoole ko? Eh, yo bonnata. E ka men ɗo hannde, piiji buy jilli. En hetti goonga men kan. Ɓanni muññinoɗen. Wallahi. Añi min e tamban. No. Si anndi haa hannde en suuɗaali tagaaɗo goonga. Pellet le. E ko yewtugol ma ko feƴƴi kon e hoore an. Wonde maari a anndi Kumi Jonjo e sonnaajo an ono nanngide an fii bonki. Ah! Hakkunde ma e Allah. Tamban o annda. Mawɗo Tamban. Ɓe nanngi, ɓe nanngidino, ɓe naɓi mo haa ka sariya, sariya o waɗi mo embargo molnaaɗo. Eyo, yi salmini. Ɗo jooni. Allah jaaraama. Affaire jaami o. Jooni ko min ɓe jonni poste makko o. Ɓe itti mo toon few. Conseil de mosquée on ni. Min woni conseil. Min secrétaire makko. Yo. An haray waɗaama, an kadi a nomaama toon. Mi waɗi kadi Tamban embargo, embargo on iwi wonde o maayi. O juulta ka jaami'u, o yahata haaju, so heɓi fatunde, o defay ton, o ñaama. Kanko e fewngol makko. Ma o wattinana hoore makko. Non. Dara. Ɗum men jeddi. Ko honɗun wonɗa ñaamde ɗo? Ko honɗun ni? Ƴakku ɗum. Bonnata so mawi. Ko honɗun ni mi inni? Mi inni on. Ardigal mon ngol weli lan. Sabu no o maccuɗo ko nanngaa kon. Joɗɗinaɗaa ɗum. Na ñaamete haqiiqaaji. Kono an kadi yeeso ko suuma en. An kadi accu hersa. Hara ɓiɓɓe ma no haylo ɗon, a hersayno koy. Ɗo jooni kum, on no bonata. Naam. Mo jooni jooni hetti gonga ko men ɗo jooni. Anndi wona o lewru no arduno ɗo ni. Heɓata no waɗiren faaleeji men. Wallahi. Honno Tamban? Min on ñiini goytam yo ñiini. Si yani lan, yaade ka nder suudu ñaama haa mi haara, mi yalta. Ɗiɗo miɗo hoori o min na min men. Na lanni. Dara, ɓe anndaali huunde wootere. Enen tan men hoorugol feƴƴi. Ɗo enen fayda. Lanni. En gennino hoorde e bonisi jiɗi. Lanni, lanni. Eyyo. Bonisi jiɗi lanni. En hoori duuɓi 800 en hoorude. Doni nde hari, duuɓi 800 hoorude. Lutti 100 kadi ma hoora. Ɗon, yo hannde ko e ñaama hara yalta enen, enen men. Enen men, kono mawɗo Tamba ko woni ko. Kala wiiɗo ko hoori wi'u min men. Min men. Min men. Ɗum no bonna. Bonnata. Yo, baaba. Ɗo, ɗo haray ɗo mawɗo bonnata. Naam. Koye wakkilo haray, haray. Hoolaare men nde bonaade men kadi. Tawi no hiɗa anndi, ɗa jooɗii ka yaasi ɗo. Wonɗo won feƴƴay ɗo. Ina ƴakka ɗo tito. Inna non wota hoolaare nden bon. Ay, ay, yaare o. Yaare o ko aden dugulani. O ko dugulaajo ni. Mawɗo Tamban ko woni ko watta kon. Wonaa ko laba. Goɗɗo waɗa e hoore muɗum makko ba seeɗa. Enen ɗo fof eɗen anndi, kono wiyantee lan, mbareeji ɗin fof ñaamoya e buɗi ka boowal. Mais ko rondotooɗi ɗin adora ko hoɗo? Yo. Ko ɗin ɗon wondi e problème. Pellet sila. Si wonii ɗen anndi ko suumayee nii, ɓay ɗa anndi enen en hoorta, ten haɗu yimɓe ɓen kadi hoora. Hoora. Yo. Ñaamen haa haara yalte, mo wino hoori innen kadi min men. Men. No bonna. Jokka haaju ma. Be yo, jooni no hiɗa ƴakkude ɗo goro. A ƴakki ɗum ɗo yeeso. Tawi ko fof feƴƴi ɗo jooni ɗum ɗo. Naara a wirtiima menen ɗo e men mawɗo je ɗo hoorata ɗen.